mejor prueba, oh Dios, fue que por mí en la cruz tu vida diste por salvarme a mí. Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Jamás podré yo pagar tan grande amor, oh Dios, no habría dinero con que comparar tan inmensa piedad que tuviste tú por mí. Toma mi vida, la puedes usar. Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Si te sientes triste, si te sientes con algún dolor, algún pesar en tu vida, si no sabes qué hacer, si te sientes desechado, dile: Señor, toma mi vida. Toma mi vida en tus manos, Señor. Si te sientes destruido, ven donde el Señor. Él te tomará en sus brazos y, como un vaso roto, un buen alfarero, te dará forma de nuevo el Señor. Puede hacer de ti una nueva criatura. Ven a los brazos del Señor y dile al Señor: Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Si es que te encuentras tú alejado de Dios, recuerda siempre lo que hizo Él por ti, pues no fue en vano, oh no, lo que Él hizo en la cruz fue un sacrificio por salvarte a ti. Toma mi vida, oh Dios, toda la entrego yo a ti. Siendo yo malo, moriste en la cruz por mí. Quiero servirte, oh Dios, también sufrir yo por ti, pues tú sufriste también por mí en cruenta cruz. Porque moriste también por mí en cruenta cruz. Me redimiste, oh mi Jesús, en cruenta cruz, en cruenta cruz. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Bendito eres Dios. Oh, bendito eres Dios, santo eres Dios, poderoso eres Dios. Gloria al Señor, gloria a Dios, Padre Celestial. Oh, bendice a tu pueblo en esta hora, Padre, saludando a los que nos ven vía internet. Aleluya. Los que nos están viendo vía enfermos, Señor. Los que están, Padre, cada hermano que está aquí, Padre, los saludo en esta hora y lo bendigo en una manera especial. Padre, que tú bendiga a tu pueblo en esta hora, en una manera especial, Espíritu Santo, que tú te estés moviendo en esta hora sobre tu pueblo, Señor, aleluya. Que la gloria de Dios esté cayendo en esta hora, en el nombre de Jesús de Nazaret, santificando tu pueblo, aleluya, levantando tu pueblo en esta hora, con poder, con unción, Espíritu Santo, aleluya. Tú eres grande, tú eres misericordioso, tú eres poderoso, tú eres fiel, aleluya. Tú no fallas, aleluya. El hombre no puede fallar, pero Dios no nos falla, aleluya. Dios es fiel, Dios es fiel, Dios está aquí y Él se te mueve en medio de la alabanza, aleluya. Adora a tu Dios, adóralo porque Él vive, aleluya. Él vive, Él tiene poder, en Cristo al poder, aleluya. Tu sangre tiene poder, la sangre de Cristo tiene poder, la sangre de Cristo limpia, la sangre de Cristo lava, la única sangre que limpia, la única sangre que liberta, la única sangre que limpia el pecado, es la sangre de Jesús, es la única sangre que limpia. Esa sangre tiene poder, esa sangre tiene poder para cambiar, para limpiar, aleluya. Oh, limpia tu pueblo con tu sangre, mi Dios, tu sangre que tiene poder para limpiar, para sanar, aleluya. La única sangre que limpia, la única sangre que lava es la sangre de Cristo. Ninguna otra sangre tiene poder, solamente la sangre de Cristo. Esa sangre que limpia, esa sangre que liberta, Padre. Esa sangre tiene poder, aleluya, para libertar el cautivo, aleluya. Oh, bendito eres Dios, santo eres mi Dios. Toma tú el control en esta hora, Espíritu Santo. Toma el control, Señor, de cada vida, Padre. Toma tú el control, Nazareno. Oh, paséate, Nazareno, Espíritu Santo. Limpiando, Señor. Tratando con cada corazón, Espíritu Santo, aleluya. Rompiendo cadena en esta hora, en el nombre de Jesús. Derribando muralla en el nombre de Jesús, aleluya. Oh, bendito eres Dios. Echamos fuera todo demonio que quiera hacerle la guerra a tu iglesia. Le echamos fuera en el nombre de Cristo Jesús de Nazaret, Padre de la gloria. Todo demonio que se oponga a la palabra de Dios, lo echamos fuera en el nombre de Jesús. Ángeles caídos, lo echamos fuera en el nombre de Jesús. Todos instrumentos del diablo que venga contra la palabra de Dios, lo echamos fuera en el nombre de Jesús de Nazaret, Padre de la gloria. Solamente tú tienes control, aleluya. Y el único que tiene poder para libertar y para sanar eres tú, mi Dios. Y tú eres el único que nos salva, el único que nos salva y nos liberta, aleluya. Porque el hombre no nos puede salvar, aleluya. Quien nos puede salvar, Señor, es el Dios Todopoderoso, aleluya. Quien nos tiene vivo, quien nos sacó del sucio, aleluya. Y ahora nos tiene de pies, aleluya. Porque no éramos nadie en el mundo, aleluya. Pero ahora estamos revestidos de la palabra de Dios con poder, con unción, aleluya, bendito eres mi Dios, para dominar el pecado, para dominar cualquier problema que venga en nuestra vida. Tengamos poder, tengamos autoridad, echa fuera todo lo que viene contra nosotros, en el nombre de Cristo Jesús de Nazaret, Padre de la gloria. Ven, Señor, toca a tu pueblo, liberta a tu pueblo, Padre. Oh, tócalo, libértalo. Hermano, abre tu boca y alaba a Dios porque Él vive. Alábalo porque Él vive. Recuérdate de dónde nos sacó. Nos sacó del sucio. Alábalo, alábalo, porque Él vive, aleluya. Oh, bendito eres Dios. No éramos éramos nadie, Padre, y tú nos salvaste del pecado del mundo, aleluya. Que en el mundo lo único que hay, Padre, es inmundicia. Padre, y echamos fuera inmundicia. En el nombre de Jesús, echamos fuera oscoria, echamos fuera contaminaciones. En el nombre de Cristo Jesús de Nazaret. Todo lo que quiero otorgar en esta hora, tu palabra, lo echamos fuera por el poder de la sangre de Cristo. Porque la sangre de Cristo tiene poder. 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 Tiene poder. Esa sangre que limpió. Esa sangre que nos libertó. La única sangre que limpia. La única sangre que liberta, la única sangre que sana, la única sangre que limpia es la sangre de Jesús. La sangre de Jesús es la única que limpia. Alaba, alaba hermano, alábalo porque Él vive. Abra tu boca y alaba a Dios porque Él vive. Alábalo, alábalo hermano, alábalo con poder, con unción, aleluya. Oh bendito eres mi Dios, oh santo eres Dios. No hay un Dios como tú, Padre. Tú vives, tú reinas, aleluya. Tú sana, tú liberta el cautivo, aleluya. Una vez estábamos en cautiverio y tú nos libertaste, aleluya. Así que tengamos poder para adorarlo, tengamos poder para bendecirlo, aleluya. Oh bendito Dios santo eres. Oh, tu pueblo tiene poder, tiene poder para adorar, tiene poder para bendecir. Oh bendito eres Dios. Oh, levántalo, levántalo, Padre, que está caído. Reprendo pereza, mi Dios. Toda pereza la reprendo en el nombre de Jesús. Todo lo que venga en contra de la palabra de Dios, en esta hora le echo fuera, en el nombre de Cristo Jesús. Porque hay poder en su sangre, hay poder en la sangre de Jesús, hay poder en su sangre, poder para sanar, poder para libertar, oh, poder para transformar. Aleluya, bendito eres Dios. Oh Espíritu Santo, aleluya. Toca a cada uno de nosotros en esta hora, Padre. Toca libertad, que haya paz, que haya unión, que haya liberación, que estemos unidos en un solo espíritu, mi Dios. Oh bendito eres Dios. Adora, adora hermano. Adora a tu Dios. Adóralo porque Él vive. Adóralo porque es real. Adóralo porque Dios es fiel. Dios es fiel. Él no nos falla, aleluya. El hombre puede fallar, pero Dios no nos falla, aleluya. Oh bendito eres Dios. Hay poder, hay poder, al poder, al poder en su sangre, al poder en esa sangre que Cristo libertó, aleluya, rompiendo cadenas, rompiendo yugo, rompiendo atadura. Oh, desatamos atadura, ligadura, en el nombre de Cristo Jesús. Todo lo que está impidiendo que el diablo no deje adorar, echamos fuera el diablo en el nombre de Jesús. Hermano, adora, que cuando tú adoras, el diablo se va. El diablo tiene que huir delante de la presencia de Jehová. Él tiene que correr, él tiene que irse, él tiene que retroceder en el nombre de Cristo Jesús de Nazaret. Oh, bendito eres Dios, santo eres Dios. Gloria, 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 aleluya, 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 aleluya. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Ya no tengo. Oh, bendito eres. Gloria a Dios, santo eres Dios. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Está aquí para consolar, está aquí para liberar, está aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Está aquí para consolar. Es aquí va la liberar, es aquí va la guía, el Espíritu de Dios está aquí. Mueve de mí, mueve de mí, toca mi mente, mi corazón, llena mi vida de tu amor, mueve de mí, Dios Espíritu, mueve de mí. Mueve de mí, Dios Espíritu, mueve de mí. El Espíritu de Dios está en este lugar. El Espíritu de Dios se mueve en este lugar. Está aquí para consolar, está aquí para liberar, está aquí para guiar. El Espíritu de Dios está aquí. Mueve de mí, mueve de mí, toca mi mente, mi corazón, llena mi vida de tu amor, mueve de mí, Dios Espíritu, mueve de mí, mueve de mí, Dios Espíritu, mueve de mí. Mueve de mí, Dios Espíritu, mueve de mí. Mueve de mí, Dios Espíritu, mueve de mí. Gloria a Dios, aleluya, aleluya. Con nosotros la hermana Marta leyendo la palabra. Gloria a Dios. Santo Ora, aleluya. Precioso Señor. Dios bendiciona mi rumannan. Ken ta biba. Na su nomber. Y gloria y honra ta pa nos Dios. Laga nos ban den palabra di Dios buscando den Mateo 5. Mientras tanto mi rumannan ta busca laga nos sigui alaba nos Dios. Mateo 5 versiculo 11 y 12. Gloria a Jesús, aleluya. Maravilloso Dios. Tur mi rumannan tine? Palabra di Dios ta wòrdu lesá den nòmber di e Tata i Yu i su Santu Espíritu. Bendishoná boso ta ora ku hende insultá boso i persiguí boso i ta gaña tur klase di maldat riba boso pa mi kousa. Rekonsihá i sea kontentu, pasobra boso rekompensa den shelu ta grandi. Pasobra asina nan a persiguí e profetanan ku tabata promé ku boso. Amèn. Gloria a Hesus. Padre Santo, nos ta alabá bo i glorifiká bo, Señor. Duna bo tur e gloria i tur e honra, Señor Dios di gloria. Tata, danki, Señor Dios Padre, ku bo a bisa nos, Señor, nos wòrdu persiguí, Señor Dios amado, pa nos por sigui rekonsihá den bo, Señor, o Dios. Pasobra ayá den shelu, Señor, bo tin rekompensa grandi pa nos, Señor. Tata, nos ta yama bo danki, Señor, den e nòmber presioso di Cristo Hesus. Amèn. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor. Con nosotros la hermana Wendy con los cantos. ¿A qué dice Wendy? Gloria a Dios. Dios le bendiga. Dios le bendiga. ¿Quién vive? Y a su nombre. Oremos para presentarnos y alabanza a Dios. Dios de gloria, Padre Santo, te agradezco para permitirnos aquí esta noche para alabarte, para adorarte. En este momento te presentamos ese momento de alabanza en el nombre de Jesús. Amén. La primera canción que dice, Mi Dios es bueno. Mi Dios es bueno, alábale. Mi Dios es bueno, adórale. Mi Dios es bueno, alábale. Mi Dios es bueno, adórale. Mi Dios es bueno, alábale. Mi Dios es bueno, adórale. Mi Dios es bueno, alábale. Mi Dios es bueno, adórale. Mi Dios es bueno, alábale. Mi Dios es bueno, adórale. Oh, mi Dios es bueno, alábale. Mi Dios es bueno, adórale. Él me levantó, mi vida cambió y puso mis pies en la roca. Él me levantó, mi vida cambió y puso mis pies en la roca. Oh, mi Dios es bueno. Mi Dios es bueno, adorar. Mi Dios es bueno. Mi Dios es bueno, adorar. Él me levantó, mi vida cambió y puso mis pies en la roca. Él me levantó, mi vida cambió y puso mis pies en la roca. Él me levantó, mi vida cambió y puso mis pies en la roca. Oh, mi Dios es bueno. Mi Dios es bueno, adorar. Mi Dios es bueno, alabar. Mi Dios es bueno, adorar. Él me levantó, mi vida cambió y puso mis pies en la roca. Él me levantó, mi vida cambió y puso mis pies en la roca. Él me levantó, mi vida cambió y puso mis pies en la roca. Ay, mi Dios es bueno. Mi Dios es bueno, adorar. Mi Dios es bueno, alabar. Mi Dios es bueno, adorar. Él me levantó, mi vida cambió y puso mis pies en la roca. Él me levantó, mi vida cambió y puso mis pies en la roca. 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 E shall not fall pasa. E shall not fall pasa. Padre Celestial, en este momento te presentamos las ofrendas y diezmo. Te pedimos, bendice a cada uno que va a participar en el nombre de Jesús. Amén. Alabemos a Jehová, porque es bueno. Alabemos a Jehová porque es bueno y para siempre su misericordia. Alabemos a Jehová porque es bueno y para siempre su misericordia. Porque es bueno, porque es bueno, porque es bueno con nosotros y para siempre su misericordia. Alabemos a Jehová porque es bueno y para siempre su misericordia. Alabemos a Jehová porque es bueno y para siempre su misericordia. Alabemos a Jehová porque es bueno y para siempre su misericordia. Alabemos a Jehová porque es bueno y para siempre su misericordia. gloria, dale gloria. Para siempre su misericordia. Para siempre su misericordia. Su misericordia, su misericordia, su misericordia. Oh, aleluya. Su misericordia. Oh, y para siempre. Y para siempre su misericordia. Y para siempre. Y para siempre. Aleluya. Y para siempre. Y para siempre su misericordia. Y para siempre. Dile. Y para siempre. Y para siempre su misericordia. Aleluya, aleluya. Gloria, gloria, gloria. Dale gloria, dale gloria. Dale gloria al Rey, hermano. Él está aquí, aleluya. El Nazareno está aquí, dale gloria. Dale gloria, su misericordia. Su misericordia, aleluya. Aleluya, aleluya. Oh, y para siempre. Y para siempre su misericordia. Y para siempre su misericordia. Aleluya. Y na su nomber. Y na su nomber. Nomber. Kuantu ta kontentu awe nochi? Kuantu ta kontentu awe nochi? Si bo ta kontentu, Dios, aplauso fuerte, fuerte, fuerte di Tata i Spiritu Santu. Amèn. Dios ta aki di un manera spesial. Amèn. Dios ta aki di un manera espesial. Gloria na Dios. Dios bendishoná esnan ku ta mira nos via di internet. Dios bendiga a los que nos siguen por internet. Sinti bo mes liber. Siéntase libre. Na kas kaminda bo ta. En casa ahí donde está. Pone bo te, bo koffie. Pon tu té, tu café. Sabe ku Señor tin algu pa bisa bo awe nochi. Sepa que el Señor tiene algo para decirte en esta Te noche. kaminda bo ta, Señor tin algu pa bisa bo awe nochi. Hasta ahí donde usted está, el Señor tiene algo para decirle en Amèn. esta I noche. Dios bendishoná tur esnan ku ta aki awe nochi. Dios bendiga a todos los que están aquí en esta noche. Dios bendishoná kada ruman, Dios bendiga a cada hermano, kada lider, cada líder, kada kolaboradó. cada I colaborador. Dios bendishoná tambe angel di iglesia ku ta meimei di nos. Awe nochi, gloria na Dios Dios. bendiga también el ángel de la iglesia que está aquí en medio de Amèn. Nos ta nosotros en esta noche. kontentu ku su presensia meimei di nos. Estamos Amèn. contentos con su presencia en medio de nosotros. I na Dios tur gloria. Y a Dios toda la gloria. Sigui alabá Dios, ruman. Sigui duna Dios gloria. Sigue alabando a tu Dios, sigue dando la gloria a Dios. I nos ta den Santu Palabra awe nochi. Y conseguimos la santa palabra en esta noche. San Juan, kapítulo 20, versíkulo 31. En Juan capítulo 20, versículo 31. 31. Gloria na Dios. Amèn. Ora tur hende tin, nos bisa amèn. Cuando todos los tengan, podemos decir amén. Amèn. Juan, gloria na Dios. 20, 31. Juan 20, 31. I nos ta lesa Santu Palabra awe nochi den nòmber di Tata i di Yu i Spiritu Santu. Leemos la santa palabra en esta noche en el nombre del Padre, del Hijo y el Espíritu Santo. Nòmber di Tata i di Yu i Spiritu Santu. En el nombre del Padre, el Hijo Gloria y a el Dios. Espíritu Santo. Amén. Pero estas, amén, se han escrito para que creáis que Jesucristo es el Cristo, el Hijo de Dios, y para que creyendo tengáis vida en su nombre. Ma esakinan a wòrdu skirbí pa boso kere ku Hesus ta e Kristu, e Yu di Dios. I pa keriendo boso por tin bida den su nòmber. Amèn. Gloria na Dios. Amèn. Vayamos a Dios. Danki pa su palabra. Buenas noches. Darle Dios gracias Gloria a por su palabra Dios. esta noche. Tata Santu, Señor Padre de la Gloria, Señor, danki, Señor. Padre, danki pa e palabra, ruman. Ban klamando ku mi. Gloria na Dios. Clama Amèn. conmigo, Pidi hermano. Dios su palabra. Buenas noches. Pide a Pidi Dios Dios, una Papia, palabra ku esta bida. noche. Pide a Dios que Tata hable tu Santu, vida. Señor, glorifiká bo mes di manera espesial. Padre, mira, palabra ku ta wòrdu prediká awe nochi, Señor. Spiritu Santu, sea abo papiando awe nochi, Señor. Abo konosé kada nesesidat di kada bida, Dios Padre. Glorifiká bo mes di manera espesial. Pa nos reprendé i ata. Para tur kos bin kontra awe nochi, Señor. I nos echa nan fuera den nòmber di Hesus. Bo Spiritu Santu bai papiando na kada bida awe nochi di manera espesial. Padre, nos ta ata. Hòmber fuerte, nos echa fuera den nòmber di Hesus, Señor. Padre, esun ku ta enfermo, bai tokando, bai sanando, Señor. Padre, obra awe nochi di manera espesial. Padre, esun ku ta kansá, esun ku tin doló di kabes. Padre, bai sanando, Señor. Obra di manera espesial. Padre, paso kaminda bo Spiritu ta. Ei, Nan tin libertat, Señor. Padre, mi bida ta den bo man, Señor. Papia atraves di mi awe nochi manera espesial i sea bo Espíritu Santo papiando atraves di mi, Señor. Tur e gloria ta pa bo, Señor. Amén i amén. Mi rumannan por sinta numa, amén. Sigui alaba bo Dios. Amén. E tema ku mi tin awe nochi ta. E tema di esta noche es. Nos siguridat total den Hesus i Su Palabra. Nuestra seguridad total en Jesús y su palabra. Nos siguridat total den Hesus i Su Palabra. Gloria a Dios. Seguridad total en Jesús y su palabra. Amén. Gloria a Dios. Amén. Nos mester tin siguridat den nos Dios. Amén. Tenemos que tener seguridad en nuestro Dios. Amén. I nos sabi, gloria a Dios, seguridad. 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 Amén. Es una sensación de total confianza, de total confianza. Ta un sensacion di total confianza. Que se tiene. Cu tin. En algo. Den algo. O en alguien. Of den un hende. Amén. Gloria a Dios. Nos te papia awenochi di seguridad den nos Dios. Un seguridad total, gloria a Dios. Vamos a hablar esta noche en seguridad en nuestro Dios. Amén. Un seguridad completo den nos Dios. Seguridad completa en nuestro Dios. Amén. Es bueno tener seguridad en sí mismo. Ta bon pa bo tin seguridad riba su mes. Den bo Dios. En tu Dios. I den bo mes tambe, gloria a Dios. En ti mismo tambien. Bo mester tin seguridad, ruman. Tienes que estar seguro, hermano. Importante e palabra aki, seguridad. Esta palabra es importante, seguridad. Confiansa den bo Dios total. Confiansa total en tu Dios. Sin duda, total. Sin duda, total. Bisa esun den bo banda, total den Dios. Diga el que está a tu lado, total en Dios. Seguridad total den Dios. Seguridad total en Dios. Total, hermano. Total. Nada por stroba bo, total den bo Dios. Nada te puede estorbar, total en tu Dios. Amén. Y camia nos a lesa aki. Donde hemos leído. De palabra ta bisa, pero estas se han escrito. Amén. Ta bisa, ma esakinan a wòrdu skiribí. Amén. Para que creáis en Jesús. Pa boso kere ku Hesus. Es el Cristo. Ta e Cristo. El Hijo de Dios. E Yu di Dios. Para creyendo. I pa keriendo. Tengáis vida. Pa boso tin bida. Den su nomber. En su nombre. Bida den su nomber. Bida en su nombre. Cuanto tin e seguridad total cu Cristo ta nos Salbador? Cuanto tiene la seguridad total que Cristo es nuestro Salvador? Cuanto, cuanto? Gloria a Dios. Alza bo man, alza bo man. Alza tu Cuanto mano, tin e alza tu seguridad mano. total cu Cristo ta nos Salbador? Cuanto están seguros que Cristo es nuestro Salvador? Y cuanto ta kere cu Jesús ta e Mesías? ¿Y cuántos creen que Jesús es el Mesías? Cuanto ta kere cu Jesús ta e Mesías? ¿Cuántos creen que Jesús es el Mesías? Amén. Jesús ta e Salbador, hermano. Jesús es el Salvador, hermano. Nos mester tin e seguridad completo, gloria a Dios. Tenemos que estar seguro, completamente Amén. seguro. E palabra di Dios ta papia di dje, gloria a Dios. La palabra de Dios habla de él. I e palabra sali di ken? For di e boka di Dios. La palabra salió de quién? De la boca de Dios. I si bo ta kere den Dios, Y si usted cree en Dios, bo ta kere den su palabra. cree en su palabra. I e palabra ta bira kiko? Real den bo La bida. palabra se convierte en qué? Real Ora, en tu vida. ora bo pone e siguridat total den bo Dios. Cuando estás seguro, totalmente seguro en tu Dios. E momento ku bo lesa e palabra di Dios, Cuando usted lee la palabra de Dios, bo tin ku kere den e palabra di Dios. tienes que creer en la palabra de Dios. Bo tin ku kere ku Hesus ta bo Salbador. Tienes que creer que Jesús es tu Salvador. Ku tur siguridat, ruman. Con toda seguridad, Ku hermano. tur siguridat. Con toda seguridad. E momento ku bo kere den Señor. El momento que usted cree en Señor. Ku tur bo siguridat. Con toda siguransa. No tin nada ku por move bo, ruman. No hay nada que te puede mover. No tin nada ku por move bo fe. No hay nada que puede mover tu fe. No tin nada ku por stroba bo den bo Dios. No hay nada que te puede estorbar en tu Dios. Por bin prueba. Cuando pruebas vienen. Por bin lucha. Pueden venir luchas. Hende por papia kiko ta ku nan ta papia. El ser humano puede hablar lo que sea. Di bo. De ti. Pero dor ku bo siguridat total ta den bo Dios. Pero como usted está seguramente, totalmente seguro en su Dios. Bo tin conviccion. Tienes convicción. Hermano, bo mester tin conviccion. Hermano, tiene que tener convicción. Cu bo, cu bo Dios. Que tu Dios. Ta bo Salvador. Es tu Salvador. E conviccion, hermano. La convicción, hermanos. Te men tur tur, conviccion ta tur tur, hermano. Completamente, hermanos. Ancra den bo Dios. Ancrado en tu Dios. Amén. Fihá bo bista kompleto riba bo Dios. Tu bista fijado completamente en tu Nada Dios. por stroba bo, gloria a Dios. Nada te puede estorbar. I nos ta mira kinan, pasobra e ta bisa na trinta kinan na mes, gloria a Dios. En 30 dice. E ta bisa, Hizo ademas Jesús muchas otras señales. en presencia de sus discípulos, las cuales no están escritas en este libro. Tambe Hesus a hasi hopi otro señal den e presensia di su disipelnan, kualnan no ta pará skirbí den e buki aki. Tin hopi kosnan ku Hesus a hasi, gloria a Dios. Hay muchas cosas que Jesús hizo. Ora ku e tabata move ku e disípulonan. Cuando él movía con los Pero discípulos. Beibel ta mustra nos no ta registrá. Pero la Biblia dice que no está registrado. Pero e Beibel. Pero la Biblia. Ta kompleto. Es completa. E Beibel ta kompleto. Es completa. E Beibel tin kada nesesidat ku nos tin mester, ta den e Palabra di Dios. Las necesidades que necesitamos están en la palabra de Dios. Ta p'esei e momento ku bo lesa e Palabra di Dios. Por eso el momento que usted lee la palabra de Bo Dios. mester kere den e Palabra di Dios. Tienes que creer en la palabra de E Dios. Palabra tin ku bira real den bo bida. La palabra tiene que convertirse en Amén. real en Esei tu ta vida. siguridat total. Eso es la seguridad total. Pasobra si bo no tin e siguridat total den e Palabra di Dios. Porque si usted no está totalmente seguro en la palabra de Dios. Hermano, bo ta flakia, bo ta kai. Hermano, usted flaquea y cae. Situashonnan ta bin, bo ta duda, bo ta desviá. Situaciones vienen y usted duda y desvía. Pasobra bo no tin siguridat total den bo Dios. Porque no está totalmente segura en su Dios. I Satanas ta traha duru riba esei. Y Satanás trabaja muy duro Pa bo en no tin eso. siguridat total den bo Dios. Para que usted no esté totalmente seguro en tu Dios. Hermano, trahando duru. Hermanos, trabajando muy duro. Kada dia di nobo. Cada día de nuevo. Duda ta bini na nos bida. Duda vienen a nuestras Pa nos vidas. por pèrdè siguridat total den nos Dios. Para nosotros ya no estar seguramente en nuestro Dios. Kada dia tin kosnan straño ta manifestá den mundu. Cada vez hay cosas extrañas manifestando en el Leinan mundo. straño ta bin. Leyes raros que traen Pa tambaleá nos siguridat den nos Dios. para tambalear nuestra seguridad en nuestro Dios. Pero ora nos fe ta sigur den Palabra di Dios. Pero cuando tenemos la fe segura en nuestro Ora nos Dios, ta ankrá den Palabra di cuando Dios. estamos anclados en la palabra de Dios, Ora ku nos kere loke Dios bisa, asina ta. y cuando creemos que lo que Dios dice así es, Nada por move nos, hermano. nada nos puede mover, hermano. Nada por move hòmber di Dios. Ora bo Nada. siguridat ta den bo Dios. Nada puede mover al hombre de Dios cuando está seguramente en su Dios. Amèn. Nos ta mira Tomas, gloria a Dios. Vemos a Tomás. Un hòmber ku Hesus a move kuné, e diesdos disípulonan, Tomas ta un. Tomás fue uno de los doce discípulos con los cuales Jesús movía. Kiko a pasa Tomas? ¿Qué pasó con Tomás? Tomas a duda. Tomás dudó. Hesus a bisa nan, Jesús les dijo, Lo mi destruí e tèmpel aki den tres dia, lo mi form'é bèk. Voy a destruir este templo y en tres días lo vuelvo a edificar. I mira ke a pasa ku Tomas. Y mira lo que pasó con Tomás. I hopi bia tin hopi Tomas. Y hay veces que muchos son como Tomás. Hopi Tomas ku tin ku mira pa kere. Muchos Tomás que tienen que ver para creer. Hesus a hasi hopi milager, ruman. Jesús hizo muchos milagros, hermanos. Unda ku Hesus tabata yega, maravianan tabata sosodé. Donde sea que él llegaba, maravillas sucedían. Kaminda Hesus buta su pia, algu ta sosodé. Cuando Jesús ponía sus pies, algo sucedía. E kas ku Hesus tabata drenta, algu ta sosodé. La, la, la casa en la cual Jesús entraba, algo sucedía. E pueblo ku Hesus tabata drenta, algu tabata sosodé. En la ciudad donde Jesús entraba, algo sucedía. Pasobra kaminda e Spiritu di Dios ta. Porque donde está el Espíritu de Dios, Tin libertad, gloria a Dios. Kaminda Hesus ta, tin kambio. Cuando donde está Jesús hay cambio. Kaminda Hesus ta, tin transformashon. Donde está Jesús hay transformación. Hesus ta Dios Todopoderoso. Jesús es el Dios Todopoderoso. Hesus ta Dios. Jesús es Dios. Hesus ta Dios. Jesús es Dios. Kuantu ta kere esei? Hesus ¿Cuántos lo ta creen? Dios. Jesús es Dios. Hermano, bisa ku konfiansa, gloria a Dios. Hermano, dilo con confianza. Ku konfiansa, ta esei ta seguridat, hermano. Confianza, eso es la seguridad, hermano. Bo amèn tin ku sali ku seguridat. Tu amén tiene que salir con seguridad. Pasobra amèn ta nifiká así sea. Pasó, amén significa así es. Si bo no ta bisa amèn, Si usted no dice amén, bo no tin seguridat den e palabra di Dios. no está seguro en la palabra de Ni Dios. den Hesus, gloria a Ni en Dios. Jesús. Amèn. A besei seguridat den Hesus i su palabra. Seguridad en Jesús y su palabra. Anto si nos no tin seguridat ora e palabra ta sali atraves di altar. Y si no tenemos la seguridad cuando la palabra sale detrás del altar. Hermano, bo no ta, no ta, no ta, Dios no por forma un cambio, un Dios, transformacion. Dios no puede hacer un cambio, una Den bo transformación bida. en tu vida. Pasobra bo no ta kere. Paso, porque usted no cree. Nos por predica e palabra. Nosotros podemos predicar la palabra. Pastor por predica e palabra. Pastor puede predicar la palabra. Lidernan por. prediká e palabra. Los líderes pueden predicar la palabra. Kolaboradornan por prediká e palabra. Colaboradores pueden predicar la Pero palabra. si bo no ta kere den e palabra, Si usted no cree en la palabra, nada no ta sosodé den bo bida. nada puede suceder en tu Pero e vida. momento ku bo kuminsá kere den e palabra Pero di mo- Dios, El momento que usted empieza a creer en la e palabra de momento Dios, ku bo kuminsá kere loke ta sali dje altar aki, el momento que usted empieza a creer lo que ku sale de te, ese altar, ku ta e palabra di Dios, que es la palabra de Dios, hermano, Dios ta kuminsá obra den bo bida. hermano, Dios empieza a obrar en tu I, vida. i e palabra ta bira real den bo bida. La Paso, importante ta e palabra bira real den bo bida. La palabra se convierte real en tu vida porque es importante que la palabra sea real en tu vida. No solamente bla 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 bla. No solamente bla, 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 bla. Tur hende por bla bla bla. Todos pueden bla, bla, bla. Pero kere kompletamente bo konfiansa, bo siguridat den loke ta sali for di e hòmber di Dios. Pero creer, tu confianza seguro en lo que sale del hombre de Dios. For dje muhé di Dios. De la mujer de Dios. Ku ta e palabra di Que es Dios. la palabra de Dios. E palabra mas efikas. La palabra más eficaz. Mas bendishoná, ruman. Más bendecida. Kada dia nos mester namorá mas di e palabra di Dios. Cada día tenemos que enamorarnos más de la palabra Hermano, de Dios. namorá bo mes di e palabra di Dios. Hermano, enamórate de la palabra de Dios. No sea komo Tomás. No sea manera Tomás. Amén. I mira ki Dios Hesus a bis'é. Tremendo palabra. Na bintishete. En 27, mira lo que dice. Luego Hesus dijo a Tomás. Después él avisa a Tomás. Pon aki tu dedo. Trese bo dede akinan. Mira mis manos. I wak mi mannan. Aserka, aserka tu tu mano. I hinka bo man. Bin ku bo man, Tomas, bin kuné. Bin, trae tu mano, Tomás, trae tu Bin mano. hink'é den e e yaga, gloria a Ven Dios. y ponlo en la llaga. Gloria a Dios. Pasobra tiene tin ku hinka dede den yaga pa nan bisa sí. Porque hay Ah? personas que tienen que poner su dedo en la llaga para decir que sí. Tin hende bo ta prediká nan e palabra, Hay pero nan personas tin ku dal nan kabes pa nan siña. Hay personas que tú le predicas la palabra, pero tienen que dar su, dar Paso, su cabeza e para momento ku bo aprender. yega trese palabra ku amor, en ke kere. Porque cuando traes la palabra con amor, no lo creen. Nan ta sera nan kurason pa e palabra di Y Dios. cierran su corazón para la palabra de Dios. Nan ta bira rebelde pa e palabra di Dios. Se ponen rebelde por la palabra de Dios. Sin sabi ku e palabra di Dios. Sin saber que la palabra de Dios. Ta esun ku ta trese kambio den bo bida. Es el que trae cambios en tu vida. Trese kambio den bo karakter. Que trae cambio en tu carácter. Den bo manera di biba. En tu manera de vivir. Amén. I mira kiko Hesus a sigui bisa Tomas. Mira lo que Jesús sigue diciendo a Tomás. I mete en mi kostado. I hinka bo man den mi kustia. I no sea inkrédulo. I no sea inkrédulo. Sino kreyente. Ma kere. Tomás, no sea inkrédulo. Tomás, no seas incrédulo. Amén. Sea kreyente. I ke, ke cree. Sino creyente. Pero creyente. Amén. Entonces Tomás respondió. Y ahora Y, Tomás a contestar. y dijo, Y avisa. Señor mío. Mi Señor. Y Dios mío. Y mi Dios. Dios, Jesús ta tin ku bis'é incrédulo. Jesús tenía que decirle incrédulo. Pasobra e ta kere. Porque no creía. Amén. El a duda den maestro. Dudó en su maestro. Un maestro ku ora tabata kana kuné, tabata mira maravianan tabata manifestá a traves di dje. Gloria a Dios. Amén. Amén. E tabata mira maravianan ta manifestá a traves di Hesus. Veía maravillas suceder a través de Jesús. E tabata mira e gloria di Dios manifestá a traves di Hesus. Veía la gloria de Dios manifestar a través de Jesús. Hermano, kosnan grandi tabata sosodé. Hermanos, cosas grandes sucedían. A traves di e maestro ku yama Hesus di Nazaret. A través del maestro que se llama Jesús de Nazaret. I tòg bo ta duda. Y como quiera dudas. Hombre de poca fe, por ke dudaste? Hombre de tiki fe, dikon b'a duda? Dikon bo ta duda di e palabra di Dios? Por ke dudas de la palabra de Dios? Dikon bo ta duda ku loke Dios ta bisa? Por ke dudas de lo, lo ke Dios dice? Ta real. Ke es real. Dikon bo ta duda? Por ke dudas? Kiko ta papia na bo oido ku ta bisa bo ku no ta bèrdat e palabra di Dios ta? Ke te sta hablando al oido para decirte ke Si Beibel ta bisa bo konosé bèrdat, e bèrdat ta hasi bo liber. Si la Biblia dice conoceréis la verdad y la verdad te hará libre. Hesus ta bisa bo atraves di su palabra. Jesús te dice a través de su palabra. Konosé bèrdat. Conoceréis la verdad. E palabra ta e bèrdat. La palabra es la verdad. E e mihó profesia. La mejor profecía. Pero no. Pero no. Pero no. Pero no. Nos ke tende profesia di un hòmber yega la papia yego, ah, esei bo ke tende. Queremos escuchar la profecía de alguien que viene y habla muchas I cosas. hopi bia. Y muchas veces ta mentira. son mentiras. Hopi bia ta mentira. Muchas veces son mentiras. Pero e mihó profesia Pero la mejor profecía e palabra. es la E palabra. palabra ta bisa tur kos, La palabra hermano. lo dice todo, hermano. Einan bo seguridat ta, den e palabra. Ahí está tu seguridad en la palabra. Kere den loke Dios ta bisa den su palabra. Creer lo que Dios dice. No en su laga palabra. nada stroba bo, ruman. Que nada te estorbe, Pasobra hermano. bosnan negativo ta bin. Porque voces negativas vienen. Bosnan di duda ta bin. Voces de duda vienen. Hendenan lo lanta bisa bo, ey, e kos ku bo ta hasi ta robes. Personas se levantarán y te dirán, lo que estás haciendo es equivocado. E kaminda ku bo ta ei, bo ta loko. Ese camino ahí donde estás, estás loco. Pero abo ta bis'é. Pero tú le vas a decir, E kaminda di krus ta lokura pa esun ku ta bai pèrdí. el camino de la cruz es locura para aquel que se pierde. Pero pa nos ta poder di Dios den Cristo Jesús. Pero para Gloria a nosotros Dios. es poder de Dios en Poder Cristo di Dios Jesús. den Cristo Jesús. Poder de Dios para nosotros. ¿Cuántos en quieren Cristo la palabra de Jesús? Dios? ¿Cuántos creen en la ¿Cuántos palabra quieren de la Dios? palabra de Dios? ¿Cuántos creen en la palabra Poder de de Dios? Dios den Cristo Jesús. Poder de Dios en Cristo Jesús. Ku ta fortalesé nos kada dia, hermano. Que nos fortalece cada día, hermano. Dios ta fortalesé bo den bo situashon. Dios te fortalece en tu situación. Jonás i Tomás Tomás a duda, ruman. dudó, hermano. Ku Dios tabatin ku yam'é inkrédulo. Que Dios tenía que llamarle incrédulo. Ku ku niun di nos, Que ninguno de nosotros amèn, ta inkrédulo. somos, que nos, ninguno de nosotros seamos incrédulos, Sino kreyente. pero creyentes. Kreyentenan, gloria na Dios. Creyentes. Kreyentenan ku ta kere firme den palabra di Dios. Creyentes que creen firmemente en la palabra de Dios. Kreyentenan ku ta kere kompleto den doktrina di Dios. Creyentes que creen firmemente en la doctrina de Dios. Ku ora dardonan bin kontra. Que cuando vienen los dardos en contra, Nos por lanta e spada podemos levantar la espada di fe. de fe. Ku ta e palabra di Dios. Que es la palabra de Dios. Korta tur maña di Satanas i tur dardo ku Satanas ta bin kuné kontrali kontra dje palabra di Dios. Amén. Amén, gloria na Dios. Amén, i na su nòmber. A su nombre. I na su nòmber. A su nombre. Hermano, Dios ta bon i poderoso. Amèn. Dios es bueno, hermano. Hermano, tur dia nos ta haña e dardonan aki. Todos los días conseguimos esos dardos. Laatste mañana uno, gloria a Dios. Último, último. yo Nos a conseguí kuminsá un dardo. dialogá den palabra. Empezamos a dialogar en la palabra. Despues di ku mi tin un mundu mas. Después me dijo que hay un mundo más. Dios a traha un mundu mas, meskos ku esaki. Dios hizo otro mundo igual que este. Mi n' ta menshoná nòmber di iglesia. No voy a mencionar el nombre de la iglesia. Amèn. Pa étika, gloria na Dios. Amén. Por ética. Pero, hermano, lokura. Hermano, es- era locura. Esei sí ta lokura. Eso sí es locura. Tin un mundu mas. Un mundu otro kuminsá mundu. ku Dios a bisa, Hesus a bisa, mi ta bai bai hasi un lugá pa kaminda mi ta bo santá. Un mundo hay donde Dios, Jesús dijo que voy a hacer un Pero, lugar, pero no ta e versíkulo el a sita no. pero no fue ese versículo que E él di ku citó. tin un mundu mas meskos ku esaki, gloria na Dijo Dios. que hay otro mundo igual que este. Ei ariba den planeta, ei ariba, Ahí arriba, una planeta ahí arriba, ku tin hendenan ta kana, que hay personas que están caminando, ku ainda no a deskubrí. todavía no lo han descubierto. No, esei no. No, esei Amèn? Rumannan, pero e e doktrinanan falsunan aki. E Hermano, palabranan falsunan aki. Esas falsas doctrinas. Ku bo mira bon, hopi hende ta sigui nan. Si usted ve bien, muchas, muchas personas lo O sea, siguen. hende gusta me, tende mentira. Porque las personas eh, le, le gustan escuchar mentira. Anto nan ta lubidá ku Satanas ta tata di mentira. Y se olvida que Satanás es padre de mentira. Satanas ta mentiroso. Satanás es mentiroso. Amèn. Satanas ta un gañadó. Satanás es un mentiroso. E ta trata semper pa trose e palabra di Dios. Y trata para torcer la palabra de Pa Dios. gaña kreyentenan. Para mentir a los creyentes, engañar a los creyentes. Amèn. E ta trata tur manera pa gaña kreyente. Trata toda manera para engañar a los Talbes creyentes. nos mester afirmá nos pia. Tenemos que, por eso tenemos que afirmar nuestros pies. Afirmá nos mes ku Dios kada dia. Afirmarnos con Dios cada día. Hermano, paso e diabel tur dia e ta buska ken e ta basha abou. Porque el diablo busca todos los días a alguien para derrotar. Leon rugiente. Re- león rugiente. Gruyando, hermano, bo ta tende, e hóbennan ta tende tur dia. Los jóvenes lo escuchan todos los días. Hermano, si Satanas no ta ataká bo, Si Satanás no te ataca, ta hermano, paso bo ta bon kuné. porque eres bien con él. Kuantu ta bisa gloria na Dios? ¿Cuánto te avisa gloria a Dios? Amèn, pasobra bo ta kontra e partido. Porque estás en eh, la Paso e momento ku contrapartida. bo ta Kristu, ku Kristu, bo ta Porque- kontra. di dje. Porque el momento que estás con Cristo, Ta, estás en ta contra den un de él. guera bo ta, ruman. Estás en una guerra, hermano. Amèn? E ta ataká bo pa stroba bo, gloria a Él te Dios. ataca para estorbarte. No kere ku ta fásil. No cree que es fácil. Ta p'esei bo mester bisti bo armaduranan tur dia pa bo bai guera. Por eso tienes que poner tu armadura todos los días para ir a guerra. Afirmá bo mes Afirmarte den e palabra di Dios. en la palabra de Dios. Pa ora ku Satanas bin, Cuando Satanás viene, bo por usa e palabra puedes usar la palabra kontra dje. contra él Amèn? Ku siguridat. con seguridad. Hermano, usa e palabra ku siguridat. Hermano, usa la palabra con seguridad. Mi ta pará akinan awoki. Estoy aquí parado, Pero bo mester tin siguridat pero tengo que tener la seguridad. ku Kristu bin awoki, Si Cristo viene ahora, mi ta bai kuné. voy con él. I Amén. kuantu tin e siguridat awe nochi? ¿Cuánto tiene esa seguridad en esta Kuantu noche? tin e siguridat awe nochi? ¿Cuánto tiene esa seguridad en esta noche? Kuminsá, nos tur komo kristian mester tin e siguridat ei. Que yo sepa, todos nosotros que somos cristianos tenemos que tener Amén. esa seguridad. Ku si Kristu bin awoki, Que si Cristo viene ahora, nos ta bai kuné. nosotros vamos con él. Hermano, si bo ta duda, Hermano, si usted duda, bo tin problema. tienes problema. I e problema por wòrdu Y resolvé. ese problema puede ser resuelto. Bin bo tin ku bin dilanti, nos ta hasi orashon pa bo. Tienes que pasar adelante y vamos a orar I por él. konfesá Y confesar. bo miedu i bo duda. Confesar tu miedo y tu duda. I Señor ta hasi algu den bo Y bida. el Señor va a hacer algo en tu vida. Hermano, pasobra Dios ta bon. Hermano, porque Dios es bueno. Dios ta maravioso Dios es i su maravilloso. miserikòrdia ta pa semper. Su misericordia es para siempre. Laga nos bai promé di Juan dos, tres. Vamos a primera de Juan 2, 3. Gloria a Dios. Sigui alabá bo Dios. Amén. Promé di Juan dos, tres te sinku. Primera de Juan 2, 3 al 5. Amén. Nos wak ke ta bisa. Gloria a Dios. Sigui alabá bo Dios. I e ta bisa asina aki, Gloria a Dios. Y dice así. E ta bisa, Pero el que guarda su palabra, en este verdaderamente el amor de Dios se ha perfeccionado. Por esto sabemos que estamos en él. Amén. Promé di Juan. Promé di Juan 2. Sí, promé di Juan 2, capítulo 2, versículo 5. Amén. Amén. Ma es, ma esun ku warda su palabra, den dje e amor di Dios a wòrdu perfekshoná berdaderamente, pa medio di esaki nos sa ku nos ta den dje. Amén. Amén. Pero el ke guarda su palabra, warda kiko? Su palabra, hermano. Esun ku warda kiko? Su Amén. palabra. Nos tin ku warda su palabra. Tenemos que guardar su palabra. E ta bisa, En este verdaderamente el amor de Dios se ha perfeccionado. Ta bisa, Ma es esun den dje e amor di Dios a wòrdu perfekshoná. Amén. Den dje e amor di Dios ta bai perfeccionando, wardando kiko? Su palabra. En él el amor de Creyendo Dios se- den su palabra. Creyendo en su palabra. Creyendo den loke e ta bisa den su palabra. Creyendo en lo que él dice en su palabra. No dudando nada. No dudando nada. No dudando nada. No dudando. Total seguridad. Esei nos ta papia riba dje. Total seguridad. De eso estamos Total hablando. seguridad den bo Dios. Total seguridad en tu Dios. Dios a bisa. Dios dijo. Pone man riba enfermonan. Poner las manos sobre el enfermo. I nan lo wòrdu saná. Y sanarán. Bo tin ku kere. Tienes que creer. El a bisa den su nòmber. Dijo en su nombre. Lo bo echa fuera demoño. Van a echar fuera demonio. Ken a bisa? Abo òf Dios? Dios a bisa den su palabra. Dios lo dijo en su palabra. Anto mi mester sigurá mi mes den su palabra. Me tengo que asegurar en su palabra. I kere loke Dios a bisa. Y creer lo que Dios I dijo. lo i e lo manifestá. Y lo y será manifestado. A traves di bo. A través de ti. Pasobra bo a kere den e palabra di Dios. Porque creíste en la palabra de Dios. Importante, hermano. Es importante, hermanos. Kere den e palabra di Dios. Creer en la palabra de Ku Dios. total seguridad. Totalmente seguro. Hermano, completo. Hermanos, completo. Afirmá bo mes completo, hermano. Afírmate completamente, hermano. E problema ta ku nos no ta mira e gloria di Dios. El problema es que no vemos la gloria de Dios. Pasobra nos ta duda den su palabra. Porque dudamos en su palabra. Pero e momento ku bo kere den e palabra di Dios. Pero el momento que usted cree en la palabra de Dios. Loke a sali for di boka di Dios. Lo que sale de la boca de Dios. Hermano, e ta bira real den bo bida. Hermano, se convierte real en tu vida. Hermano, bo ta keda kere. Usted cree. Amen, amen. I bo tin ku laga esaki bira manera un himno. Den bo mente. Tiene que ser como un himno en tu mente. Mi ta kere ku mi Dios ta todopoderoso. Yo creo que mi Dios es todopoderoso. Mi ta kere ku mi Dios ta todopoderoso. Yo creo que mi Dios es todopoderoso. Mi ta kere ku mi Dios ta todopoderoso. Yo creo que mi Dios es todopoderoso. Mi ta kere ku no tin nada imposibel pa mi Dios. Yo creo que no hay nada imposible I e para mi Dios. palabra ta bira real den bo bida. La palabra se convierte real en I tu e vida. palabra ta manifestá den bo bida. La palabra se manifiesta en tu I e vida. gloria di Dios lo desendé Y la gloria den de bo Dios bida descenderá sobre tu vida. na bendishon, A bendic- para bendición. na otronan, na otronan Para bendición a otros ku ta skucha e palabra que escuchan la palabra di Dios ku ta sali fo'i bo boka. de Dios que sale de tu boca. Amén. Gloria a Dios. Amén, hermano. Pero el que guarda su palabra, este verdaderamente el amor de Dios se ha perfeccionado. Ma esun ku warda su palabra den dje e amor di Dios a wòrdu Amor di perfekshoná. Dios ta bira perfect den nos. El amor de Dios se, se, se convierte perfecto en nosotros. Dikon? ¿Por qué? Pasobra Dios ta biba den nos. Porque Dios vive en nosotros. Dios ta biba den nos, Dios hermano. vive en nosotros, hermanos. I si Dios ta biba den bo, Y si Dios vive en ti, tur e kualidatnan di Dios ta manifestá atraves di bo. todas las cualidades de Dios se manifiestan a través de Solamente ti. bo ta un baso den man di Dios. Solamente eres un vaso en las manos de Pero Dios. Dios ta den bo. Pero Dios está en ti. Kuantu ta kere esei? ¿Cuántos lo creen? Kuantu ta kere esei? ¿Cuántos lo creen? Hermano, si bo no ta kere, bo ta kana bo so. Hermano, si usted no cree, está caminando solo. Si bo no ta kere ku e Spiritu di Dios ta biba den bo, bo ta kana bo so. Si usted no cree que el Espíritu de Dios vive en ti, estás caminando solo. I bo no ta mira e gloria di Dios. Y no vas a ver la gloria de Dios. Pasobra bo ta kere ku ta bo mes. Porque crees que eres tú. Pero e momento ku bo kere ku Dios ta den bo. Pero el momento que usted cree que Dios está en Amén. ti. E momento ku bo tin seguridat total den bo Dios. El momento que usted tiene totalmente seguridad en Dios. Lo bo mira e gloria di Dios, hermano. Vas a ver la gloria de Dios. Lo bo mira e man di Dios manifestá na bo fabor. Vas a ver la mano de Dios manifestada. Hermano, lo bo sinti e presensia di Dios. Hermano, vas a sentir la presencia de Dios. Kada momento den bo bida. Cada momento en tu vida. Pasobra e ta ku bo. Porque está contigo. Bo ta kere. Usted cree. Ora bo buig, hermano, Cuando usted se arrodilla, hermano. na rudia. Cuando se arrodilla. I, i bo pidi Dios. Y pide a Dios. Bo ta kere. Usted cree. Hermano, algu ta sosodé. Hermano, algo sucede. Algu ta sosodé. Algo sucede. Hermano, ta manera nos pastor ta bisa nos, gloria a Dios, hopi pastor bia. nos dice muchas veces. Ora e ba na rudia. Cuando él se arrodilla. Ke sinti su mes su tin ki kansa. Por tal e yega tin ki kansa misa. Quizás llegó a la iglesia un poquito cansado. Pero e momento ke kuminsá klama na su Dios. El momento que empieza a clamar a su Dios. E momento ke kuminsá invoká e nomber riba tur nomber. El momento que empieza a invocar el nombre Hermano, e gloria di Dios ta descendé riba bo. Gloria a Dios. Gloria de Dios desciende sobre Hermano, ti. pasobra bo ta kere den e palabra di Dios. Porque usted cree la palabra de Bo ta Dios. kere manera e Bijbel ta bisa. Usted cree como la palabra dice. Ora nos reuní. Ora nos reuní den kas di Dios. Cuando nos reunimos en la casa de Dios. Kaminda tin dos, tres reuní den su nomber. Cuando hay dos o tres reunidos en su nombre. Einan e ta presente. Ahí Él está presente. Einan e ta presente. Ahí Él está presente. Hermano, si bo no kere den e palabra di Dios. Hermano, si usted no cree en la palabra de Si Dios. bo yega aki, bo no kere kaminda tin dos, tres reuní den su nomber. E ta. Si usted llega aquí y no cree que cuando hay dos o tres reunidos en su nombre, ahí está. Hermano, nada ta sosodé Hermano, nada puede suceder den bo bida. en tu vida. Dikon? ¿Por qué? Pasobra bo no tin siguridat den bo Dios. Porque no tienes seguridad en tu Dios. Bo no tin siguridat den su palabra. No tienes seguridad en su Bo palabra. ta duda den su palabra. Dudas en su palabra. Bo no a bin pa wak Juni, no. No viniste para ver a Juni, no. Bo no a bin pa wak e otro rumannan, no. No viniste para ver a los otros Bo a bin hermanos. pa adorá bo Dios. Viniste para adorar Bo a a tu bin pa Dios. dun'é gloria. Viniste para darle gloria. Bo a bin pa dun'é alabansa. Para darle alabanza. Dun'é awe nochi loke bo a trese p'e. Dele en esta noche lo que le Pasobra bo ta trajiste. kere den su palabra. Porque crees en su palabra. Bo ta kere den loke ta bisa den su palabra. Porque cree lo que dice su palabra. Pasobra bo ta kere den su palabra, hermano. Porque usted cree en su palabra, hermano. Entrad por su puerta con acción de gracia. Drenta dor di su portanan ku akshon di grasia. Drenta ku akshon, hermano. Entrad con acción, hermano. Ta su palabra bisa asina. Su palabra lo dice así. I si bo ta kere den su palabra, Si usted cree en su palabra, kon bo ta drenta e kas di Dios? ¿cómo entra en la casa de Dios? Amén. Si bo tin siguridat den e palabra ei. Si tiene seguridad en esa palabra, Hermano, ta bira un peso. Se convierte en un peso. Un bendishon. Una bendición Pa bo bida. por tu vida. Hermano, e palabra ta bira un bendishon den nos bida. La palabra se convierte en bendición para E nuestra momento vida. ku nos kuminsá kere El momento que empezamos a creer i e total siguridat den nos Dios. y tener total seguridad en nuestro Dios. Hermano, e, e palabra ta aropá nos. La palabra nos arropa, Hermano, brasa nos, gloria a Dios. nos abraza, Pasobra nos stima e palabra. porque amamos la palabra. Hermano, ki dushi ta e palabra di Dios. Qué dulce es la palabra Pero de Dios. lamentablemente ku Satanas Lamentablemente que Satanás ta stroba nos, nos estorba, pone nos kabushá. nos, em- nos pone a... Te ora ora ku nos lesa e palabra, hermano, dos minuut bo ta ronka riba e palabra. Empezamos a leer la palabra y nos Amén. dormimos Pero en la nos tin ku palabra. kuminsá lanta i reprendé Satanas. Tenemos que empezar a levantar y reprender a Satanás. Lanta ordená Satanas, bo ta bai den e nòmber di Hesus. Leven- Levantar y ordenar a Satanás que se vaya en el nombre de Jesús. Pasobra no solo del pan vivirá el hombre, Eso no ta di pan so hende ta biba. mas de toda palabra que sale de la boca de Dios. Sino di tur palabra ku ta sali for di boka di E Dios. palabra ta alimentá bo spiritu. La palabra alimenta tu espíritu. E palabra ta yena bo, hermano. La palabra te llena, hermano. E palabra ta transformá bo bida. La palabra transforma tu vida. E momento, e momento, El momento ku bo tin total siguridat que usted tiene total den e seguridad palabra di en Señor. la palabra del Señor. Bo no ta duda nada, nada, hermano. Usted no duda nada, nada, hermano. Amèn. No ta di pan so hende ta biba. No solo de pan vivirá el hombre. Trabou, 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 trabou. Trabajo, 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 trabajo. Hermano, kome dje palabra. Hermano, come de la palabra. Ban yena nos mes dje palabra. Vamos a llenarnos de la Pa palabra. nos mira e gloria di Dios manifestá atraves di nos. Para ver la gloria de Dios manifestar No a través de solamente nosotros. papia palabra No solamente hablar la palabra, i skucha palabra escuchar la palabra i no hasi palabra. y no hacer la palabra. Bo no ta mira nada den bo bida. No vas a ver nada en tu vida. Pero e momento ku bo sigurá bo mes ku bo Dios. El momento que te aseguras con tu Dios. E momento ku bo yega segun persona. El momento que llegas a una persona Pa bo prediká e palabra di Dios. para predicar la palabra de Dios. I bo ta kere ku Dios ta transformá. Y usted cree que Dios transforma. I ku Dios ta kambia. Que Dios cambia. Manera E ta bisa den su palabra. Como Él dice en su palabra. Algu ta sosodé, hermano. Algo Den e sucede bida ei. en esa I den vida. su kurason. Gloria a Su Dios. corazón. E palabra di Dios ta poderoso, hermano. La palabra de Dios es poderosa. E hermano. palabra di Dios ora e sali, hermano. La palabra de Dios cuando sale, hermano. E ta sali manera un bol di kandela, hermano. Sale como una bola de fuego. Kortando. Cortando. Kimando. Quemando. Kibrando, hermano. Rompiendo, Tur hermano. loke ku ta kontrali. Todo lo que es Tur loke ku contrario. ta kontra dje palabra. Todo lo que está en contra de la Ta kai palabra. por tierra, hermano. Cae por tierra. E no por resistí e presensia i e gloria di Dios. No puede resistir la presencia y la gloria de Dios. E no por resistí e gloria i e presensia i e poder di Dios. No puede resistir la presencia, la gloria y el poder de Dios. Tur loke ku ta malu tin ku sali na kareda, ora e palabra di Dios sali, aleluya. Hermano, un homber di Dios yen dje gloria, yen dje presensia. Hermano, prediká e palabra, algu ta sosodé, gloria a Dios. Algu ta sosodé den e bida, hermano. Nesesario kere den e palabra di Dios. Es necesario creer en la palabra de Dios. Total confianza den Dios. Total confianza en Y Dios. su palabra. Y su palabra. Y su palabra. Y su palabra. Mi di y su palabra. Dije y su palabra. Amén. No laga nada stroba bo, hermano. No deje que nada te estorbe, hermano. Si bo sinti duda, hermano, Usted sienta, siente duda, hermano. hasi orashon. Haga oración. I si bo no sa algu, Y si no sabes algo, aserká. Gloria a Dios. Aserká, hermano. Acerca. Si bo ta sinti duda di algu, Si sientes duda en algo, aserká. Acerca. Hopi bia e duda Muchas veces la duda kontra dje palabra. En contra de la palabra. Amén. Hermano, si e palabra sali akinan di altar. Hermano, si la palabra sale de aquí del altar. Si bo a duda di algu, Si usted dudó en algo, aserká un lider. Acerca a un líder. Si bo no ke bai serka lider, bai serka pastor. Si no quieres ir al líder, ve donde Eh, tu pastor. Hermano, i lo bo haña e enseñansa Y vas a conseguir la enseñanza di e palabra. de la palabra. Osea, e palabra ta importante, hermano. Porque la palabra es importante, hermanos. E palabra ta importante. La palabra es importante. I e kreyente, Y el creyente, e hòmber di Dios, el hombre de Dios, e muhé di Dios, mujer de Dios, e hóben di Dios, el joven de Dios, tin ku kere den e palabra di Dios total siguridat. Tiene que tener total seguridad en la palabra de Dios. Amén. Amén. Kuantu ta bisa gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Kuantu ta bisa amén? ¿Cuántos dicen amén? Hermano, bisa amén. Hermano, diga amén. Bisa amén pa bo risibí e bendishon di Dios. Diga amén para recibir la Bisa bendición. amén, gloria a Dios, ku bo ta keriendo den e palabra di Dios. Diga amén, que usted cree en la palabra de Hermano, Dios. así sea. Así es. Asina ta. Así, así es. Amèn? Tomas a duda. Tomás dudó. I mira, i mira, i nos ta mira, gloria a Dios, na Juan 3:3. Y vemos en Juan 3.3. Nos ta mira Nicodemo. Vemos a Nicodemo. Amèn? Un, un, un fariseo, gloria a Dios. Un Laga nos fariseo. wak. Gloria a Dios. Amèn? Nicodemo. Nicodemo Ta yega ta bisa Hesus. llega y dice a Jesús, E señalnan ku bo ta hasi. señales que tú haces, Dios mester ta ku bo. Dios tiene que estar contigo. Amèn? Dios mester ta ku bo pasobra e kosnan ku bo ta hasi, Dios- e señalnan ku bo ta hasi, Dios tiene que e estar maravianan ku bo ta hasi, Por esas maravillas que morto ta haces. lanta. Los Amèn? muertos se levantan. Siegu ta risibí bista. Los ciegos consiguen la vista. Dios mester ta ku bo. Dios tiene que estar contigo. Un saserdote, hermano. Un sacerdote, hermano. Dios mester ta ku bo. Dios tiene que estar contigo. Mire, hermano, hendenan ku tabata duda, fariseo. Las personas que dudaban, fariseos, Amèn? Nan mes, gloria a Dios, ta kere den e palabra. ellos creen en la palabra. Mirando Hesus hasiendo maravia, nan a kere. Viendo a Jesús haciendo maravillas, ellos El a creían. kere, hermano, el a bin skondí den sluip. Vino a escondidas. Pasobra e ta ke pa hende nan mir'é. No Amèn? quería que nadie Pasobra lo si nan viera. mir'é, ta pèrdè su puesto. Porque si lo ven, van a, va a perder su puesto. El a bin skondí di anochi. Vino escondido de noche. Amèn? Hermano, ta bon, ta mihó bo bin skondé. Es mejor venir escondido. Mihó bo bin di sluip por ta bon ke pa rumannan mira bo bay hasi pregunta seku lider. Quizás no quiere. Pasa di sluip òf mand'é riba app. Amén. Bis'é m'a duda den e palabra aki. Diga que yo dudé de la palabra. Si bo no ke pa hende mira bo. Si no quieres que nadie te vea. Bo por mand'é riba app tambe. Puedo mandarlo por WhatsApp Amén. también. Mand'é bin skondí, pero papia. Gloria a Dios. Venga escondido, pero habla. Amén. Desahogá loke bo tin paden. Saca lo que tiene Amén. adentro. No keda kuné tené, hermano. No lo tengas ahí. E sabí ta hasi pregunta. El sabio hace preguntas. E sabí, proverbio ta bisa, ta hasi pregunta. El sabio, sabio dice proverbio que hace preguntas. Amén. Hasi pregunta, hermano. Haga preguntas, hermanos. E bobo. El bobo. No ta bisa nada. No dice nada. E ta keda ketu. Se queda, Anto e ta papia ya banda. Se queda callado y Un ta mihó habla. bo yega serka maestro bisa maestro, maestro, e koko bo a bisa ei, siñame. No es mejor que vengas donde el maestro y le dices al maestro lo que dijiste. Un ta mihó bo bai serka e angel di iglesia i bis'é, Angel di iglesia, mi n'komprendé esaki, siñame. Mejor venir al ángel de la iglesia y decirle, no Anto entendí eso, e enséñame. angel di iglesia Y el ángel de la iglesia, ku ta responsabel que es responsable pa e karnénan, para los, los, las ovejas, Amén. E ta siña nan ku su tur su pasenshi i ku tur su amor. Y los enseña con toda paciencia y con todo su amor. Pero no bai bay papia riba algu. Pero no ve a hablar por, eh, sobre algo. Ku bo no sa. Que usted no sabe. Pasobra bo ta kondená bo mes. Porque te vas a condenar. I bo ta stanka bo mes spiritualmente. Estancar espiritualmente. I e bendishon no por flui den bo bida. No puede fluir en tu vida. Esei ta stroba nos, hermano. Eso nos estorba, hermano. Si bo no ta komprendé algu, aserká. Si no entiendes algo, acerca. Bo no ta komprendé palabra di Dios, aserká. Si no entiendes algo en la palabra de Dios, acércate. Nicodemo a pasa di sleip aserká Hesus. Nicodemo se fue a escondidas y acercó a Jesús. El a skonde pa e hendenan ku ta mir'é. Bo mester ta hende alto ta. Se escondió de Hefe. Era jefe. Ah, pero el a pasa di sluip y di na mi bai serka maestro mi live. Pero Hermano, el a yega live. Gloria a Dios. Cuando dice gloria a Dios? Gloria a Dios. Amén. Hermano, llega libremente, gloria a Dios. Llega libremente, Y hermano. así vos pregunta, Y gloria a y haga Dios. su pregunta. Pero no keda ku kos skondé. Pero no te quedes con eso escondido. Anto murmur, murmurá i a banda riba dje. Y andas murmurando sobre eso. Bo ta pèrdè bo bendishon. Vas a perder tu bendición. E ta stanka bo bida spiritual. Eso va a estancar tu vida espiritual. Bo no ta krese, gloria a Dios. No vas a crecer. Amèn. No stroba bo bida spiritual pa kosnan ku bo por yega fásil. No estorba tu vida espiritual para cosas que pueden llegar fácil. Serka e angel di iglesia. Puedes llegar fácil donde el ángel de la iglesia. Hermano, sinti bo mes liber. Hermano, siéntate libre. Nos pastor ta habrí pa tur. Nuestro pastor está abierto para todo. I nos pastor ta prepará pa tur pregunta. Nuestro pastor está preparado. Kuantu para ta bisa todo. gloria a Dios? ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Kuantu ta bisa gloria a Dios? ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Hermano, si bo no ta komprondé palabra, Pues si usted no entiende la palabra, por ta bo ke bisa, bo no ke bin serka Juni, gloria a Dios. quizá usted dice no quiere venir donde Juni. Bo no ke bin serka ruman Axel. No quiere ir donde hermano Bo no ke bin Axel. serka ruman Polanco. No quiere ir donde hermano Bo no Polanco. ke bin serka Wendy. No quiere ir donde Wendy. Amèn. Pero bai serka angel di iglesia. Ve donde el ángel de la iglesia. Bai serka dje hasi bo pregunta, Ve hermano. donde él y haga su pregunta, I hermano. Dios lo bendishoná bo. Y Dios te va a bendecir. Dios lo fortalesé bo, hermano. Dios te va a fortalecer. Kere den bo Dios ku total siguridat. Cree en tu Dios con toda seguridad. Kere den bo Dios ku total siguridat. Cree en tu Dios con toda seguridad. Grita na bo Dios ku total siguridat. Grita a tu Dios con toda Pasobra seguridad. E ta skucha bo. Porque Él te escucha. E di klama mi. El a bisa klama na mi. I lo te I ami responderé. lo kontestá bo. I te enseñaré Lo mi mustra bo. kosnan Kosnan. grande Grandi. i okulto Skondí. que tú no conoces. Dice. Y la gloria a Dios. Gloria a Dios, hermano. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Su palabra ta poderoso. Aleluya. Su palabra ta poderoso. Su palabra ta poderoso, hermano. Palabra es poderoso, hermanos. Klama na Dios keriendo, hermano. Clama a tu Dios creyendo, hermano. Si bo tin ku bin altar, bin altar keriendo. Si quieres venir al altar, ven al altar creyendo. Algu lo sosodé den bo bida. Algo va a suceder en O tu Señor vida. hasi algu den bo bida. El Señor va a hacer algo en tu vida. Ora bo lanta, bo ta lanta kambiá i transformá. Cuando te levantas, levantarás. Bin ku libertat awe nochi. Venga con libertad. Venga, Señor. Kore awe nochi, aleluya. I bisa, Señor, total siguridat. Señor, mi ke mira bo gloria. Señor, quiero ver tu gloria. Señor, mi ke boutismo. Señor, quiero el bautismo. Paso bo palabra ta bisa. Porque tu palabra lo dice. Pero tin algu ta stroba mi, Señor. Pero hay algo que me impide, hermano. I awe mi ta but'é den bo man. Y ese algo lo voy a poner en tus manos. Konfesá bo mes dilanti Señor. Confiésate ante tu Señor. Si bo ta sinti algu ta stroba bo, hermano. Si sientes que algo te está impidiendo, Si hermano. bo ta duda. Si estás dudando. Den lenga angelical. En las lenguas angelicales. Pasa awe nochi pidi Señor. Pasa en esta noche y pide Pordoná mi, Señor. Señor. Perdóname, Señor. E palabra ta sali for di altar. La palabra que sale del altar. Ku bo ta boutisá. Usted está bautizado Amèn. Den lenga. en lengua. Lenga angelical. Lengua angelicales. E boutismo di Spiritu Santu. Bautismo en el Espíritu Pero Santo. Señor, mi ta duda. Diga, Señor, yo dudo. Señor, mi ta kere, Señor. Pero oumentá mi fe awe nochi. Aumenta mi fe en esta noche. Señor, duna mi total siguridat den bo palabra. Dame total seguridad en tu palabra. Paso ta bo palabra ta bisa. Porque tu palabra lo dice. Ta bo palabra ta bisa. Tu palabra lo dice. No ta hende ta bisa. No es el ser humano que dice. Bo palabra ta bisa, Tu Señor. palabra lo dice. I mi ta Señor. kere den bo palabra. Y yo creo en tu palabra. Hermano, humiliá bo mes dilanti Señor. Hermano, humíllate ante I el pasa Señor. awe nochi keriendo den palabra. Pasa en esta noche creyendo en la palabra. Bo tin algu ku bo a pidi Señor. Tienes algo que pediste al Señor. Ku ta konforme boluntat di Que es Dios. conforme a la voluntad de Dios. Pero bo ta duda Pero dudas di loke bo ta pidiendo. de lo que estás pidiendo. Señor ta bisa pasa awe nochi. Señor te dice, pasa en esta noche. Pasa awe nochi. Pasa en esta noche. Ku total siguridat. Con toda seguridad. I lo bo mira gloria di Dios den bo bida. Vas a ver la gloria de Dios en Pasa tu ku vida. libertat awe nochi, hermano. No duda, no duda, no duda, no duda. No duda, mi ta bai òf mi no ta bai. Mi, mi ta bai òf mi no ta bai. Mi ta bai dilanti òf mi no ta bai. No, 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 no. No, no, no. Pasa ku libertat, aleluya. Pasa con No libertad. duda awe nochi, hermano. No dudes en esta No noche. duda. E duda ta stroba gloria. La duda impide la E gloria. duda ta stroba gloria di Dios. La duda puede impedir la gloria E de Dios. duda ta stroba presensia di Dios den bo bida. La duda puede impedir la presencia de Dios en tu vida. Gloria a Dios. Jesús, haz mi carácter más como el suyo. Yo quiero ser. Aleluya, aleluya, aleluya. Pasa awe nochi, aleluya, aleluya. Abo ku tin dia ta bisa, aleluya. Días que está diciendo. Oh, ta berdat Más como kokita. el suyo. bèrdat e koki ta. Ta bèrdat e palabra di Dios ta. Ta bèrdat Dios ta papia. Ta bèrdat Dios ta eksistí. Hesus ta bisa bo pasa awe mei awe nochi. Pasa awe nochi pasobra ke toka bo, ke kibra e kadena den bo bida. Ku ta stroba bo di krese, gloria a Dios. Ku ta stroba bo di avansá den Kristu. Pasa awe nochi na e altar, gloria a Dios. Hesus ta yamando bo awe nochi. Hesus ta yamando bo awe nochi. Hesus ta yamando bo. Pasa ku libertat, ruman, aleluya. Pasa, amigu, gloria a Dios. Pasa, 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 pasa. Pasa koriendo, Dios ta sperando riba bo. Aleluya! Pa bo tuma e desishon, aleluya. Total siguridat den bo Dios, den Su Palabra. Dios i Su Palabra. Hesus i Su Palabra. Amén. Gloria a Dios. Nos Dios ta bon i maravioso. Dios ta bon, rumannan. Gloria a Dios. Kuantu ta kere ku Dios ta bon? Dios ta maravioso. Gloria a Dios. Pide lidernan. Amén. Bia sirashon bebidanan aki. Gloria a Dios. Amén. Pa Dios por bendishoná nan i fortalesé nan. Amén. Dios bendishoná tambe. Gloria a Dios. Santo, aleluya. Amén. Esunnan ku ta mira nos, abo tambe por bèk ta bo kas, gloria a Dios. Sabe ku Dios por bendishoná bo te kaminda bo ta i gloria a Dios. Amén. Pasobra Dios ta bon. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Alabanza Jesús. Aprovechamos para saludar a los que están en sintonía aquí de Bonaire, allá en Curazao, en Ecuador. Dios les bendiga ricamente en Australia. En Santo Domingo, gloria al Señor. Nuestro hermano Ingrid Mena. Gloria a Dios. Está en sintonía. Gloria Aleluya, al Señor. aleluya, Nuestro hermano Ángel aleluya. Rodríguez también fue en Santo Domingo, está en sintonía. Gloria al Señor. Nuestro hermano Marilu también te manda saludos y esta pidió oración. Gloria a Dios, hermano Juni. Gloria a Dios, aleluya. Nos ruman Igor Campañan ta manda saludos tambe aya for di Swax, e rumannan na Swax. Dios bendiciona bosnan ricamente. Nos ruman Angel ta manda bisa Dios bendiga a todos mis hermanos y Dios bendiga a mi pastor de una manera especial. Gloria a Dios. Amén, aleluya. Dios bendiciona e rumannan den sintonia hunto cu nos awe nochi. Porque en esta vida hay cosas que pasan que yo no entiendo. Que yo quiero demostrar tu amor a cada instante. Hazme hacer tu voluntad y morir a mi viejo hombre. Haz mi carácter más como el suyo, yo quiero ser. Porque en esta vida hay cosas que pasan que yo no entiendo. Que yo quiero demostrar tu amor a cada instante. Hazme hacer tu voluntad y morir a mi viejo hombre. Haz mi carácter más como el tuyo, yo quiero ser. Jesús, haz mi carácter más como el tuyo. Yo quiero ser Jesús, haz mi carácter más como el suyo. Yo quiero ser, porque en esta vida hay cosas que pasan que yo no entiendo. Que yo quiero demostrar tu Aleluya, amor. aleluya. Maravilla Dios ta hasiendo den medio di nos, hermano. Nos tin un Gloria petishon a di Dios. orashon tambe. Gloria al Señor. Nos tin un petishon di orashon anochi. Nos ruman Marilu Alberto ta pidi orashon pa fortalesa, pa su famia, pa henter famia Alberto ku pèrdida di nan tio. Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Jesús, aleluya. Sigui adorá bo Dios, mi ruman. Amèn. Ban hasi orashon pa e petishon aki. Vamos a orar por esta petición. Orashon pa famia Alberto. Amèn. Ban hasi orashon pa famia Alberto, mi ruman. Marilu ta pidi orashon pa famia Alberto, nan a pèrdè nan tio. Amèn. Ku nan tio a muri. Amèn, mi rumannan. Ban pidi Dios den momento di tristesa aki. Vamos a pedir a Dios en este momento de tristesa. Spiritu Santu ku ta konsolá. El Espíritu Santo consuela. Pa konsolá famia Alberto den momento aki. La familia Alberto. Tata Celestial, Dios di gloria, mi ta uni mi fe, Jehová, ku bo iglesia, ku bo yuda mi Rey. Clama na bo Padre Santísimo pa famia Alberto, Dios mío. Señor, momento di tristeza, Padre, de pérdida, Dios de la gloria, Dios mío, e tío aki, Dios de la gloria. Señor, bo sa, bo sa, Jehová, locual nan ta pasando e momento aki, Padre. Tata Santo, Dios mío, ki lo ta bon, Padre Santísimo, si promé ke el a muri, Jehová, ku el a conoce Cristo, Padre, ese lo ta mas gozo, e gozo mas grandi lo ta ti, Jehová. Pero Tata Santo, si lo ta asina, mi Rey, abo sa tur cos, mi Rey. Padre, e famianan, cada miembro, Jehová, ke a keda atras, Padre Santísimo, ku ta pasa un momento difícil awor aki, mi Rey, di tristesa, Jehová, abo sa di consolá, Jehová. Bo sa, Dios mío, Tata bo manda, mi Rey, por yega, Jehová, Camina palabra no por yega, Padre. Famia Alberto, mi Rey, bishita nan, Padre Santísimo. Duna nan forsa necesario, Jehová, pa nan por sigui padilanti, mi Rey. Den e nomber di Jesús, mi Dios. Den e nomber di Jesús, Señor. Oh, gloria al Señor. Alabanza a Jehová. Adora a Dios un rato, iglesia. Adora a Dios un rato, iglesia. Exalta a Dios un rato, mi hermano. Exalta a Dios un rato. Oh, alabanza al Señor. Si bo, si bo ripara ku bo fe ta menguando. Si ves que tu fe está menguando. Pidi Señor aumenta bo fe. Dile Señor que aumente Di Señor aumenta mi fe. Señor aumenta mi fe. Di Señor yuda mi pa mi kere. Señor ayúdame a creer. Pa mi kere bo palabra. Para creer tu palabra, Señor. Tu palabra ta e úniko bèrdat. Tu palabra es la única verdad. No tin otro bèrdat. No hay otra verdad. E bèrdat absoluto. La verdad absoluta. E úniko bèrdat, La única verdad, Señor. Yuda mi pa mi kere bo palabra. Ayúdame a creer tu palabra. Yuda mi pa mi konfia den bo, Jehová. Ayúdame a confiar en ti, Señor. Señor, danki. Señor, gracias. Danki pa bo presensia. Gracias por tu presencia. Danki pa bo palabra. Gracias por tu palabra. Danki pa bo gloria. Gracias por tu gloria. Danki, Señor, mi Rey. Gracias, Señor, mi Rey. Danki di antemano, Jehová. Gracias de antemano, Pa Jehová. tur lokual bo hasi, Señor. Por todo lo que va a hacer, Den e Señor. nomber di Jesús. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, mi Dios. Gracias, mi Dios. Alabanza al Señor. Dios bendiga mi rumannan. Dios bendiga a mis hermanos. Dios bendiga mi rumannan. Dios bendiga a mis hermanos. Ken ta biba? ¿Quién vive? I na su nomber. En su nombre. Kuantu a risibí awe nochi? ¿Cuánto ha recibido en esta noche? Kuantu ta kere? ¿Cuántos creen? Ku Dios ta e úniko. Que Dios es el único. I berdadero. Y verdadero. Glorifikado sea Señor. Amèn, mi rumannan. Alabansa a Hesus. Promé ku nos konosé Cristo. Antes de conocer a Cristo. Nos tabata kere den diferente kosnan allá. Creíamos en diferentes cosas. Diferente kosnan morto. Diferentes cosas muertas. Ku no tin bida. Que no tienen vida. Amén. Beibel ta bisa. La Biblia dice. E e e palo, e popchi, lokual ku hendenan a traha. La madera, esos muñecos que la gente Nan tin pia, nan no por kana. Tienen pie, pero no pueden andar. Nan tin man, nan no por mishi. Tienen mano, pero no pueden tocar. Nan no por mira. No pueden ver. Asta kaminda nan ta ei. Hasta donde están. Si nan traha nan Kreador, esnan ku a krea nan no move nan. Si los que lo crearon no los mueve. Nan no por move. No pueden mover. Alabansa al Señor. Amén, mi rumannan. Ta den kosnan nos tabata kere. Cosas que en las cuales creíamos. Pero danki na Dios. Pero gracias a Dios. Ku Dios a manda un persona. Que Dios mandó una persona. Riba nos kaminda. En nuestro camino. Kualkier kaminda e dia el a topa ku nos. Donde sea que ese día nos encontró. El a prediká nos e palabra di Dios. Nos predicó la palabra de Dios. Danki na Dios. Gracias a Dios. Nos a bisa sí na Cristo. Dijimos sí a Cristo. Ku awor ki nos wowonan spiritual a habri. Y ahora nuestros ojos espirituales se abrieron. Nos ta kere den Dios Todopoderoso. Y creemos en el Dios Todopoderoso. E Dios ku a krea shelonan i tera. El Dios que creó los cielos y la tierra. I nos ta kere. Y creemos. Ku Dios por sana nos. Que Dios nos puede sanar. Di kualkier enfermedat. De cualquier enfermedad. Amén, mi rumannan. Amén. I kualkier situashon. De cualquier situación. Dios por saka bo for di dje. Dios te puede sacar. Pero bo tin ku kere si. Pero tienes que creer. Amén. Gloria al Señor. Un bia mas Dios bendiga mi rumannan. Una vez más Dios bendiga a mis hermanos. Nos ta kere despidi awe nochi. Despedimos en esta noche. For di tur e rumannan ku tabata den sintonia. De los hermanos que estaban en sintonía. Nos ta invita boso pa ta hunto ku nos. Te invitamos para estar con nosotros. Djadomingo mainta nuebor. El domingo en la mañana a las nuebe. Amén. Ku Dios su poder. Amén, mi rumannan.